dauh i muoz ganh cuotv daaih i muoz ganh aqv. M'dauh ninh gorx wuov heuc Domh Daqv, heuc Domh Daqv gorx laaix. Ndaangc wuov se ninh mbuo gorngv hitv biouv haaix zanc ninh ziouc ciou gueix, dong gueix ninh se zuoqc. Maaih la'nduqc zungh domh maa biouv laaix, ninh mbuo heuc domh maa biouv. Wuov laaix ninh faix hlaax zuoqc, faix hlaax zuoqc laaix hiuv ninh gorngv heuc domh maa biouv faix hlaax zuoqc, Domh Daqv gorx bueix norm mbuoqc laaix. Haaix zanc ninh nzaaux biouv nzaaux zuoqc daaih maiv bun ninh youz nyanc. Ninh youz oix nyanc ninh mv bun, hemx ninh youz, muoz naqc ganh mingh zaeng qaqv ndiangx-gorn zuov. Zuov zuov biouv mv buatc ndortv nzunc, se zaeng jaax coux daaih. Jaax coux daaih zueiz jienv laaix zuov. Zuov zuov gau se daaih maaih dorn daaih nzaaux biouv nyanc loh, muonz hmuangx. Zuov daaih baengh morngx jienv zuov naaiv. Muonz hmuangx aqv se daaih maaih dorn taux laaix wuov caaiv zueiz daaih baengx ninh ngaatc jienv nor. Ngaatc jienv daaih maaih dorn, zorqv daaih maaih dorn daaih. Mv duqv biouv nyanc nzunc dorh nzuonx daaih hnoi dorh mingh hei. Horpc jienv daaih maaih dorn mingh cangx heix. Mingh haaix zanc mingh cangx heix ninh mbuo mienh oix mangc duqv nyaanh. Haaix zanc cangx heix ti duqv nyaanh dorh nzuonx. Wuov duqv camv haic, ninh gorx m'zing jieqv loh. Gorx m'zing jieqv se tov ninh youz bun dorh cangx heix aqv. Tov ninh youz mv haih zoux bun daaih maaih dorn ninh se hor jienv nor mingh. Hor jienv aqv, dorh jienv mingh ken jienv nor mingh. Lueic mv hor zoux haang nyatv ken jienv ndie ndoqv yaac mv horpc gueix ndoqv, tor gueix suang ndaeqc ndorn suqv suqv taux heix. Maiv cangx heix loh, ninh gorngv, ndon ndon ndaatc ndaatc cangx gorx mboqc dangv. Mv cangx heix, gorx mborqv daic mingh, orv naqv, nyanc zorqv mbungv buov, zoi buov, ninh youz naaic lorz, gorngv mv cangx heix mborqv daic aqv, orv aqv. Ninh youz maiv haih zoux, baan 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 daaih nzauh gorn, kuaaiv mbungv, lamh zoux duqv benx mi'aqv, zoux daaih zoux zaqv. Zoux duqv nor zaqv hnoi, domh zaqv nqorng gunv zaqv, biei gunv ndaauv gunv zaqv, biei gunv ndaauv gunv nzueic. Mienh oix mienh tingv, ninh gorx m'zing jieqv. M'zing jieqv se tov ninh youz bun ninh zaqv nqorng, gunv zaqv gunv biouv, gunv zaqv gunv biouv, zaqv biouv liuz baaic nqorng leiz liuz, nor zuov ninh youz zoih daaih nzauc buov maah. Buov baac liuz ninh youz oix longc daaih lorz, lorz ninh gorngv buov douz aqv. Aav, ninh youz mv maaih qiex cuotv nor, duqv se zorqv baan baan lorz lorz gaax duqv norm baaih nyaah. Duqv norm baaih nyaah daaih se daav diux wuov, daav duqv kuv diux daaih dorh mingh mbatc mbiauz. Mbatc faaux duqv nding, mbatc njiec duqv nding. Mbatc mbatc, ninh gorx bun ninh youz mbatc duqv mbiauz camv, tov ninh youz nyei diux aqv. Tov ninh youz maiv haih zoux bun ninh gorx. Dorh mingh mbatc faaux duqv nding ga'naaiv normh, mbatc njiec duqv nding ga'naaiv normh, korv-kuangx gau, ndutv dangx mi'aqv. Dangx mingh, cuonx biauv mingh, ninh youz naaic gorngv, mbatc mv duqv mbiauz nzauh, kuangx dangx ndie ndoqv maiv lorqc. Aav, ninh youz maiv haih zoux, aengx nyiemv jiex mingh lorz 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 gau, buatc daaih juv hungh sieqv ga'naaiv ndoqv wuom cuotv daaih. Cuotv daaih ninh se, ninh gorngv naaic, daaih juv hungh sieqv naaic gaax ninh lorz haaix nyungc, ninh gorngv ninh lorz diux. Juv hungh sieqv naaic gaax juv hungh sieqv haiz ninh, juv hungh sieqv gorngv ninh nyei die duqv buo hlaax nyieqc da'baengx mun. Naaic gaax ninh haih zorc ndie mv haih, ninh se dau gorngv haih nyei. Haih mv haih gorngv haih nyei nor. Gorngv wuov, meih ga'naaiv ga'ndiev cuotv deix yie hoqc mingh duqv. Sieqv gorngv yie njamv jienv meih mingh. Jaax jiex haiz yie yangh buo mbiex meih daaih tauv nzunc qiex. Taux ga'ndiev haiz yie bieqc buo yiemc gaeng meih daaih nungx m'zing. Geh da'sieqv njamv jienv ninh njiec ndoqv se nyau daaih la'cingx doix daaih. Duqv jienv njiec, jiex mingh yietv bieqc duqv buo yiemc gaeng mangc ngaaic, o yo, buonv biauv nzueic oix daic, domh biauv longx longx laaix, domh nangh nzengc hiuv ngaaic, pangh gueix daaih nzengc gan ndiouh njiec. O, ninh da'sieqv gorngv, Die meih, nuqv haeqv, naaiv ninh lorz 112 ndie ei daaih cingx maaih zorc ndie aqv. Mv mbienx lui-houx njiec daaih ninh zorc ndie nor, lui bieqc mengh pang gorqv aqv. Mingh dangh, wuov dauh ong zuqv jienv lui nzueic gau, oix daic njomv njomv njiec. Njiec daaih liuz, mungz da'baengx mangc buatc ninh nyei diux kuangx jienv laic. Dauh ong nyei da'baengx kuh nyuoz laic, zorngv kuv diux cuotv daaih guangc meih. Baac liuz zorqv deix cin-doic baaix jienv longx longx mi'aqv. Longx meih dauh ong se gorngv naaic gaax wuov, maiv zoux, maiv gaax maaih longx ga'naaiv. Gorngv, maiv longc meih ong nyei ga'naaiv. Ong meih bun duqv yie longc da'faam yiemc gaengh benv nor. Ong maiv haih zoux. Maiv longc se longc aqv wuov, haaix nyungc meih gorngv longc. Caeqv daaih gaengh benv bun meih. Wetv duqv nzueic meih, meih nungv zoux zuqc haaix wuov. Gorngv meih daaih longc meih maaic nyaanh, maaic daaih meih maaiz nor sui-gorng, ongx, ongx laaix ninh mbuo heuc sui-gorng. Maaiz nor ongx daaih donx jienv laaix ceix dangx gorn, weic zanc gorqv nor. Hnoi zoux gong, zoux zoux taux biauv buatc zinh zouv hnaangx, zinh mbiauz cauv jaux ngoi wiangh an jienv laaix. Mingh duqv buo hnoi buatc nzuonx daaih buatc zouv laaix, maiv hiuv aqv. Faaux bingx jienv gorngv mingh aqv nor, ziouc huaav baac liuz guenx gaax baeqc dorngx faaux daaih, faaux ngaaic pang gorqv zueiz bingx jienv mangc. O, buatc daaih joux siemx faam yienh nor ongx cuotv daaih. Zouv ga'naaiv zouv caeng tapv jienv waeqv maiv maaih hnoi, fae mbiutc daaih zoux hnoi. Fae mbiutc daaih cauv cauv caex caex baac liuz yaac zorqv lomh ba'seix ndiev laaix. Ninh nyei daaih hungh faam nyei, siemx faam nyei daamv, lomh zorqv daaih deix daamv laaix, zinh bun benx mbiauz benx jiex jaux daaih. An jienv laaix nor, zuov buatc nzueic oix longc maiv haih zoux maah, yaac ngorngv maiv hiuv duqv gorngv zorqv nor ongx daaih buangh jienv fai waeqv mingh laaix zuov jienv horpc jienv duqv. Wuov buoz ga'naaiv faaux mingh zuov jienv buatc da'sieqv yietv cuotv bung naaiv njiec mborqv ongx huv mv loh, juov hungh siemx faam nyiemv tinx nyiemv deix ninh maiv biauv yiem aqv. Maiv biauv yiem aqv nor se daaih, baac liuz cingx bun ninh aeqv, nzuonx, heuc juov hungh diex haih zoux naaiv, sieqv gorngv nzuonx aqv, maiv biauv yiem ninh nzuonx. Juov hungh se gorngv, haih zoux maiv biauv, ninh ganh cingx zoux. Ninh ganh cingx zorqv biauv zoux ziangx haaix nyungc bun nzoih liuz, liuz ganh daaih guinx gorngv oix longc haaix nyungc heuc. Kingv oix longc haaix nyungc heuc haaix nyungc duqv, haaix nyungc heuc haaix nyungc duqv, haaix nyungc butv zoih benx mienh daaih. Mbuo zuotc mv duqv gorngv naaiv, haaix nyungc ga'naaiv gox gorngv taux laaic mbuo zuotc duqv taux laaic aqv. Maaih deix haaix la'kuqv mi'aqv, mbuo ganh aengx benx jienv deix nor gorngv, heuc muoz-doic. Yie nor gouv gorngv taux naaiv liuz, da'maaih dorng gouv.